For today's video. Ulit mo. Video. Thank you, Hagidorn. Thank you, Halikar. Sa libre sa Mali. ulit. For today's video. Today's video. Thank you, Hagidorn. Sa libre sakay. This is Sakay. Thank you, Ivana! Thank you, Hikidon, sa libreng sakay for today's video! Thank you po so much, Hikidon. Blessing po ay sana po marami po sa matulungan. Thank you po. Ano, kuya? Tapos natin ito. Thank you po! Hagidorn! Hagidorn, sa libreng sakay, salamat po. Nakatipid damit na nakasahay, salamat po, Hagidorn. Thank you, Agidon, sa libreng sakay. Salamat po. Mga kapatid kami ay nagpapamasahe na libre. Shout out, shout out, shout out. Thank you lang. Thank you. Thank you lang. Thank you lang. Thank you lang. Thank you lang. Thank you. Ayaw. Thank you po. Yan lang. Yan. Wait lang po. Ano po masasabihin? Thank you, Hagidorn. Thank you lang. 1, 2. Thank you, Agidon. Ayaw. Thank you po. Halikar, thank you, Halikar, sa libreng sakay. Thank you lang. Thank you po. Salamat, kuya. Ikot ito. Thank you. Hi again, Kuya Hagidorn. Thank you so much po sa libreng sakay. Nakalibre po ako ulit. Thank you very much. Pagpalain po kayo ng Diyos. Thank you, Kuya Hagidon. Ulit na kasi ate. Hagidorn, thank you po sa paglibre ng sakay at na-appreciate din po namin yung paglibre nyo kahit ano po, kulang na po yung pamasahe namin pa uwi. Salamat po talaga, Hagidorn, sa libreng sakay. Hello po. Thank you po sa libreng sakay. Ano yun? Dapat kita yung mukha mo ulit. Thank you po, Hagidor, sa libreng sakay. Nakatipid po kami kasi wala po talaga akong pamasahe. Thank you po. Okay. Ba't kaya mo mag-ano na? Thank you po sa libreng sakay. Nakatipid po kami. Vlogger ako dati. Ito lang. Salamat po talaga sa pag-libre po sa amin ng sakay po kahit wala na po kami pamasahe. Maraming salamat po, Hagidorn. Thank you lang. Thank you lang. Kung gusto mo, ibig natin ito. Ito. Mamaya ako magsusulat dyan, Kuya. Thank you po sa libreng handlet. Okay na po, kuya. Wait lang. Mamaya ako, Kuya. Sige. Thank you lang. Thank you po. Yun lang ito. Thank you po, Kuya Hagidorn, sa libreng sakay niyo po. Salamat po, nakatipid po kami. Salamat. Salamat po, Hagidorn. Tapos na. Wala. Yan. Ayun.